kodok kodok yang lagi berkokok di malam hari karena habis hujan ya guys. Oh guys, kalian tadi sudah melihat video terbaru dari channel Sonya Sintala tentunya guys. Dan buat kalian yang sudah nonton ya jangan lupa buat tekan tombol subscribe. Oke, buat kalian lebih lanjutnya jangan lupa juga buat like dan komen yang positif ya. Jangan komen yang negatif, nanti kalian semua dapat sautan maut dari bunda-bunda di followers tentunya ya guys. Wah, buat din kiri mulai seneng nih coba nanti wes ini takut ini tuh orang bilang tadi berani orang bilang ini nanti dari waktu video ya tinggal juga nonton kan kali gol tidak sing kerak-kerak gini dan ini menang ya karena SMA ini hindi ganteng orang sipir mau beridik ya. Oke guys, sekian dulu ya video dari saya yaitu mengenai cuaca pada hari ini ya guys. Cuaca begitu dingin sekali lah, hujan guys dari tadi pagi nyampe sekarang nggak reda-reda ini, banyak kodok yang berkokok di mana-mana.
Oke, sekian dulu dari saya dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.